Ҫак кунсенче Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регион уйрӑмӗн ертӳҫи, паллӑ общество деятелӗ тата вӗрентекен Валерий Сапожников 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Юбиляра саламлама ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем, тус-юлташӗсемпе студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Валерий Сапожников Елчӗк районӗнчи Тӗмер ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӗҫ тӗлне пӗлсе ҫитӗннӗ, колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. Вӗренӳ туртӑмӗ пысӑк пулнӑран Уссурийскри педагогика институтне вӗренме кӗнӗ, унтан Приморье тӑрӑхӗнчи физикӑпа математика учителӗ пулса тӑрӑшнӑ. 22 ҫулта шкул директорне лартнӑ ӑна. Малалла пурнӑҫ кустӑрми ӑҫта кӑна илсе ҫитермен пуль. Чылай ҫул Валерий Сапожников патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ, вӗрентӳ министерствинче вӑй хунӑ. Вӑл пуҫарнипе пирӗн республикӑра Зарница тата Орленок вӑййисем йӗркеленнӗ. 2004 ҫултанпа вунӑ ҫула яхӑн Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика колледжне ертсе пынӑ. Валерий Васильевич малтанах вӑл ҫынлӑха мала хӑварса ӗҫлет, пурӑнать. Вӑл тӗрӗс сӗнӳсем парать пире ҫамрӑксене. Вӑл маншӑн кӑна мар, ытти нумай ҫӗршер директоршӑн вӑл чӑнах та вӑл тӗслӗх пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ системинче вӑл улӑп тесе калама пултаратӑп ӑна. Пултаруллӑ ҫын пуринчен те маттур тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Паян тивӗҫлӗ канура пулин те Валерий Сапожников Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регион уйрӑмӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшать, общество ӗҫне те хастар хутшӑнать. Уявра Валерий Сапожников ячӗпе чылай ырӑ сӑмах янрарӗ. Хисеп палли ордена илме тивӗҫ пулчӗ. Чунӗпе ҫамрӑк, кӗлеткипе патвар, пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе савӑнма пӗлекен ҫын вӑл. Сыпал город глубоко залег Выходи, выходи скорей, кто молод, безудержную лепи. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Сергей Адушкин.